नमः सर्वेभ्यः राम राम राम। गुरुर्ब्रह्मा गुरुर्विष्णुः गुरुर्देवो महेश्वरः गुरुः साक्षात् परं ब्रह्म तस्मै श्री गुरवे नमः। सरस्वती नमस्तुभ्यं वरदे कामरूपिणि विद्यारम्भं करिष्यामि सिद्धिर्भवतु मे सदा। पठामि संस्कृतं नित्यं वदामि संस्कृतं सदा। ध्यायामि संस्कृतं सम्यक् वन्दे संस्कृतमातरम्। संस्कृतस्य प्रसाराय नैजं सर्वं ददाम्यहं। संस्कृतस्य सदा भक्तो वन्दे संस्कृतमातरं। संस्कृतस्य कृते जीवन् संस्कृतस्य कृते यजन् आत्मानमाहुतं मन्ये वन्दे संस्कृतमातरं। वन्दे संस्कृतमातरं। वन्दे संस्कृतमातरम्। नमः सर्वेभ्यः राम राम राम। शुभ गुरुवासरः। अद्य शिक्षास्तरस्य नवविंशतितमः वर्गः सप्तमपाठस्य द्वितीयभागं पश्यामः। अन्वयरचना प्रथमश्लोकः। नमस्कारः भगिनी। नमस्ते भगिनी। नमस्ते सर्वेभ्यः। राम राम। अहं वदामि भवती अनुवदतु। आं भगिनी। यावदेतान्निरीक्षेऽहम् योद्धुकामानवस्थितान् योद्धुकामानवस्थितान् कैर्मया सह योद्धव्यम् कैर्मया सह योद्धव्यम् अस्मिन् रणसमुद्यमे। यावदेतान्निरीक्षेऽहम् योद्धुकामानवस्थितान् यावदेतान्निरीक्षेऽहम् योद्धुकामानवस्थितान् कैर्मया सह योद्धव्यम् अस्मिन् रणसमुद्यमे। कैर्मया सह योद्धव्यम् अस्मिन् रणसमुद्यमे। पठतु। श्लोकं पठतु। यावदेतान्निरीक्षेऽहम् योद्धुकामानवस्थितान् कैर्मया सह योद्धव्यम् अस्मिन् रणसमुद्यमे। उत्तमं। सप्तमसोपानम्। पदविभागः। यावत् एतान् निरीक्षे अहं योद्धुकामान् अवस्थितान् कैः मया सह योद्धव्यम् अस्मिन् रणसमुद्यमे। उत्तमम्। अत्र यावत् निरीक्षे योद्धुकामान् अवस्थितां संयोगः कैः मया। अत्र पदविभजनम् अस्ति। योद्धव्यम् पुनः संयोगः एव। अत्र यावत् निरीक्षे अहं योद्धुकामान् कैः मया इति पदविभागः। सन्धिः यावत् अधिकम् एतान् जस्त्व सन्धिः। निरीक्षे अहं पूर्वरूपसन्धिः। कैः मया विसर्गरेफः कैः मया विसर्गस्य रेफः। अत्र प्रधानसन्धयः षष्वसन्धिः पूर्वरूपसन्धिः विसर्गस्य रेफः च। उत्तमं। सामान्यार्थः प्रथमम् आङ्ग्लभाषायां वदतु। टेक्स्ट् बुक् मध्ये अपि भवति।
प्रथमं वदामि. Arjuna, who asked Sri Krishna to stop the chariot between the two armies, now tells the reason for his request. Let me see those who have come here with a desire to fight and know who I have to combat in this battle. Stop the chariot until I take a good look at all of them. पूर्वस्मिन् श्लोके सः उक्तवान्, किम् उक्तवान्? अर्जुनः किम् उक्तवान्? पूर्वस्मिन् श्लोके अत्र सेनयोरुभयोर्मध्ये रथं स्थापय मेच्युत इति उक्तवान्. He placed the ratha between the two armies इति सः उक्तवान्. इदानीं तु किमर्थम् अहं तादृशं वदामि, कारणं किम् इति सः वर्णयति. He wants to take a look at all those who are standing ready to actually fight the battle. के सन्ति इति अहं द्रष्टुमिच्छामि इति सः वदति. अर्जुनः मन्यते अहम् अस्मिन् महारणे केन केन सह युद्धं कर्तव्यम् इति ज्ञातुम् इच्छामि. तस्मात् यावत् एतान् युद्धे प्रवृत्तान् निरीक्षे अहम्. उत्तमम्. अत्र कैः सह इति कथम्? कैः सह मया युद्धं कर्तव्यम् इति ज्ञातुं युद्धे प्रवृत्तान् स्थितान् योद्धुकामान् अहं समीक्षेयम्, अहं पश्यामि, अहं द्रष्टुमिच्छामि, ज्ञानार्थं द्रष्टुमिच्छामि इति सः वदति. उत्तमम्. वाक्यविश्लेषणं. क्रियापदम्. ओके. कर्ता अहं कर्ता. क्रियापदं क्रिया निरीक्षे. निरीक्षे इति क्रियापदं. निरीक्षे पश्यामि इति अर्थः. प्रथमा विभक्तिः. अहम् इस् प्रथमा विभक्ति. अहं निरीक्षे इति समानम्. अहं वन्दे इति समानम्. आत्मनेपदीरूपम्. Right. Next is द्वितीया विभक्ति is एतान्. And but these two Yodha Kaman and Avasthitan both are like Visheshanam and किन्तु द्वितीया विभक्तिः. अत्र वाक्यविश्लेषणमध्ये विभक्तिः का एव वक्तव्या. एतान् Yodhakaman and it can be Visheshanam, whatever it might be, that we will see later. Here you take each pada and classify into, is it a kriya pada, nama padam asti chet vibhakti ka iti vaktavya. Aham and Yodhavyam is a avyayam, but still it is a prathama vibhakti. Yodhavyam prathama vibhakti. Avyayam na. Okay. Next is Kaihi. Kaihi is Tritiya Vibhakti. Maya is also Tritiya Vibhakti. Next is Saptami Vibhakti is Asmin and Ranasamudhye. Ranasamudyame. Ranasamudyame. Saha is avyayam and yavat. अपि अत्र सः सः. Next is Anvaya Rachana.
प्रथमं निरीक्षे इस् क्रियापदम् कः निरीक्षे अहं निरीक्षे अहम् अथवा अर्जुनः अर्जुनः निरीक्षे कान् निरीक्षे एतान् एतत् सैनिकान् सर्वान् अपि सैनिकान् निरीक्षे सर्वान् सैनिकान् सर्वान् सैनिकान् वेरी गुड कीदृशान् एतान् अवस्थितान् रणभूमौ स्थितान् पुनः कीदृशान् योद्धकामान् योद्धुकामान् युद्धे प्रवृत्तम् इच्छतः अथवा युद्धे उत्सुकाः अत्र योद्धुकामान् इति द्वितीया विभक्तिः भवति तदर्थं प्रतिपदार्थम् अपि समानविभक्तौ वदतु अत्र युद्धं कर्तुम् उत्सुकान् इति कीदृशान् इति प्रश्नः भवति खलु सो उत्सुकान् किम् इति निरीक्षे सः कैः सह योद्धव्यम् इति निरीक्षे whom should I who all am I fighting against इति अर्थः पाण्डवविपक्षे स्थितैः केन केन जनैः युद्धं पाण्डवविपक्षे कर्तुं निरीक्षे both sides अत्र पाण्डवाः के कौरवाः के इति कैः सह Kaurava, from Kaurava's side, whom is he fighting against? That's what he says later. I am seeing my guru, I am seeing my pitamaha, my bandhu, how will I fight? Kena yodhavyam maya Arjunaha yuddhe kartavyam yodha. Kutra yodhavyam ranasamudyame महायुद्ध समारंभे अथवा कुरुक्षेत्रमपि कुरुक्षेत्रभूमौ कीदृशे रणसमुद्यमे अस्मिन् अत्र एतस्मिन् इति अर्थः उत्तमम् अत्र निरीक्षे पश्यामि कः पश्यामि अहं पश्यामि अहं कः अर्जुनः किं कर्तुम् इच्छति कान् द्रष्टुमिच्छति एतान् इमान् सैनिकान् कीदृशान् सैनिकान् कीदृशान् एतान् अवस्थितान् संस्थितान् युद्धे संस्थितान् पुनः कीदृशान् योद्धुकामान् युद्धं कर्तुं सिद्धान् उत्सुकान् those who have enthusiastically come to fight the war इति अर्थः पुनः किं निरीक्षे कैः सह अहं योद्धव्यं कैः सह मया योद्धव्यं कैः सह अहं युद्धं करिष्यामि इति द्रष्टुमिच्छामि कैः योधैः सार्धम् इत्युक्ते अपि सह युद्धं करणीयं केन मया by अर्जुनेन कुत्र अत्र रणसमुद्यमे सप्तमी विभक्ति प्रयोगः युद्धकार्ये युद्धनिमित्तं के सन्ति कीदृशे अस्मिन् इन् दिस् बैटल फील्ड एतस्मिन् अत्र कुरुक्षेत्रभूमौ इति अर्थः अन्वयः यावत् एतान् अवस्थितान् योद्धकामान् निरीक्षे अस्मिन् रणसमुद्यमे मया कैः सह योद्धव्यम् इति च निरीक्षे तावत् मे रथं स्थापय यावत् एतान् अवस्थितान् योद्धुकामान् निरीक्षे place my ratha there until I see who are all there and in the Ranabhumi and with whom I will be waging this battle. Until that, mama ratham bhavan sthapayatu.
इति सः वदति तात्पर्यम् I have written it as aham asmin ranasamudyame maya sah kaihi yodhavyam iti yoddhakaman avasthitan etan yavat nirikshe. पुनः वदतु Aham asmin ranasamudyame maya sah मया सह kaihi मया yodha कैः सह मया it's not मया सह it's मया कैः सह kaihi sah correct kaihi sah yodhavyam iti yoddhakaman avasthitan etan yavat nirikshe. एतान् यावत् निरीक्षे that should also Okay, work. okay, Bhagini. Yeah. एतान् यावत् should come at the beginning. यावत् अहम् अस्मिन् रणसमुद्यमे मया कैः सह योद्धव्यम् इति योद्धुकामान् अवस्थितान् एतान् निरीक्षे तावत् मम रथं स्थापय यावत् इति प्रथमे योजयतु तात्पर्यम् Can I say both in English and Sanskrit both, Bhagini? So Arjuna asks Lord Krishna to place his chariot between the two armies so that he can observe who has come to fight. So this is just before Arjuna's heart becomes overwhelmed with sorrow and compassion, looking at his own people fighting against him. So अर्जुनः मन्यते अहम् अस्मिन् महारणे येन केन सह युद्धं कर्तव्यम् इति ज्ञातुम् इच्छामि तस्मात् यावत् एतान् युद्धे प्रवृत्तान् निरीक्षे अपेक्षे निरीक्षे अहं द्रष्टुमिच्छामि पश्यामि उत्तमम् पठतु अर्जुनः कृष्णं प्रति उक्तवान् सेनयोः उभयोः मध्ये तावत् कालं मम रथं स्थापय यावत् कालम् अहमत्र युद्धं कर्तुम् औत्सुक्येन संस्थितान् पश्यामि अस्मिन् युद्धकार्ये मया कैः सह युद्धं करणीयम् इत्यपि अवलोकये अहम् अवलोकये अत्र सेनयोः उभयोः मध्ये तावत् कालं मम रथं स्थापय so keep the ratha between the two armies until that time yavat kalam until ahamatra yuddham kartum outsukhyena samsthitan outsukhyena is with enthusiasm who for fighting enthusiastically they are all standing outsukyan samsthitan pashyami te ke asmin yuddhakarye for the sake of fighting for the battle maya kaihi sah yuddham karaniyam इति अपि अहं द्रष्टुम् इच्छामि अहम् अवलोकये व्याकरणांशः sorry I by mistake I said yodhavyam as avyam actually yavat is the avyayam correct yavat and saha are the avyaya padasya yodhavyam is actually a kridanta so but usually we don't say the kridantas as especially when there is another kriya pada that with which we can connect it so atra ramah shlokam uktavan iti asti chet uktavan is the kriya pada even though it is a kridanta uktavan kah uktavan ramah uktavan kim uktavan shloka क्षम्यतां kam uktavan shlokam uktavan iti vadamah atra yodhavyam iti kridanta roopam asti kridantas can also be taken as a kriya pada किन्तु अत्र अन्वय रचनां पश्यामः चेत्
there is a connection here. पुनः किं निरीक्षे कैः सह योद्धव्यम् इति अत्र क्रियापदस्य प्रश्ने एव अत्र योद्धव्यम् इति भवति. तदर्थं भिन्नरूपेण योद्धव्यम् अपि क्रियापदं. प्रायः क्रियापदद्वयम् अस्ति चेत् you will have प्रश्न for each. You will take योद्धव्यं separately, like you will take the kriyapada separately and then you will frame the questions. तादृशम् अत्र न भवति. तदर्थं कृदन्ता रूपम् अस्ति चेत् अपि अत्र प्रथमा विभक्ति रूपम् एव योद्धव्यं, योद्धव्या, योद्धव्यः इति तप्रयोगः. क्षम्यतां, तव्यत् रूपम्, it comes in vibhakti rupam, the prathama vibhakti rupam. Can be a little confusing. I think in the book it is given, yodhavyam is given as kriya pada, but I don't think they've taken it separately as a kriya and then done the prashna nirmana. So you can write here within bracket yodhavyam kriya pada and yodhavyam prathama vibhakto eva asti. So yavat is avyayam. Etan एतद् शब्दस्य सर्वनाम पदं द्वितीया विभक्ति पुंलिंग बहुवचनं. When you say it, antah lingam pratipadikam shabdah kah vibhaktihi vachanam. So when you, how do we say it? Akarantah pullingah rama shabdah prathama vibhaktihi ekavachanam ramah. So that's the order you say. Okay. I'll just try. Okay. निरीक्षे ईक्ष शब्दः धातुः, ईक्ष धातुः निर् उपसर्गः आत्मनेपदी लट् लकारः उत्तमपुरुष एकवचनम्. अहम् अहं धातुः aham is अहं शब्दस्य. What is the shabda? Aham comes in which table? अस्मत्, sorry, अस्मत् धातुः. अस्मत् धातुः अस्मत् शब्दः. Dhatu is for kriyapada, shabdah is for namapada. Okay. अहं शब्दस्य सर्वनाम प्रथमा विभक्ति एकवचनम्. अत्र दकारान्तः त्रिलिङ्गकः अस्मत् शब्दः प्रथमा विभक्तिः एकवचनम्. अग्रे योद्धुकामान्. योद्धकामान्. योद्धकामा शब्दस्य योद्धुकामा, sorry, somehow I'm saying योद्धा. योद्धुकामान्. Maybe because of this योद्धव्यम् योद्धुकामा शब्दस्य पुंलिङ्गं बहुवचनं द्वितीया विभक्ति. अकारान्तः पुल्लिङ्गः योद्धुकाम शब्दः द्वितीया बहु. द्वितीया विभक्ति बहुवचनं. अवस्थितान् अवस्थितान् एव द्वितीया विभक्ति. Say it in this form. How do you say it? अकारान्तः अकारान्तः पुंलिङ्गः अवस्थित शब्दः द्वितीया विभक्ति बहुवचनम्. उत्तमम्. अवस्थित शब्दः द्वितीया विभक्तिः बहुवचनम्. नेक्स्ट कैः. किं शब्दस्य पुंलिङ्ग सर्वनाम शब्दः अकारान्त पुंलिङ्गः तृतीया विभक्ति. मकारान्तः. मकारान्तः. मकारान्तः पुल्लिङ्गः किं
सर्वनामशब्दः तृतीया विभक्तिः बहुवचनं मया मया अस्मद् शब्दस्य दकारान्त स्त्रीलिङ्गकः अस्मद् शब्दः तृतीया विभक्ति एकवचनं सः अव्ययं सः अव्ययं योद्धव्यं योद्धव्यं as you said युद्ध शब्दं तव्यतरं how do you say it अकारान्त नपुंसकलिङ्गं प्रथमा विभक्ति अकारान्तः नपुंसकलिङ्गः योद्धव्य शब्दः प्रथमा विभक्तिः एकवचनम् अस्मिन् इति अस्मिन् इदं शब्दं मकारान्त पुंलिङ्ग इदं शब्दः सर्वनामशब्दं सप्तमी विभक्ति एकवचनं रणसमुद्यमे रणसमुद्यमे अकारान्त पुंलिङ्गं रण and samudhyama is because of that samudhyame saptami vibhakti has happened right rana samudhyama shabdah ekavachanam saptami vibhakti ekavachanam अकारान्त पुल्लिङ्गः रणसमुद्यमः शब्दः सप्तमी विभक्ति एकवचनम् उत्तमम् उत्तमं भगिनी उत्तमं प्रयत्नः thank you Bhagini. Hopefully I tried better. Good. Every effort counts. Thank you. This is my first time. I can understand. First time is always the hardest. Once you do it a couple of times, it will get better. Yeah. Thank you. Appreciate your effort. Thank you. अस्तु अत्र यावत् एतान् योद्धुकामान् अवस्थितान् that is also okay योद्धुकामान् अवस्थितान् निरीक्षे अस्मिन् रणसमुद्यमे मया कैः सह योद्धव्यम् इति च निरीक्षे I want to see who are all there and with whom I have to fight तावत् मे रथं स्थापय इति अर्थः सम्यक् भगिनि अग्रिम अन्वयरचना द्वितीय नमस्ते भगिनी नमस्कार सर्वेभ्यः अहं वदामि भवती योत्स्यमानानवेक्षेऽहम् य एतेऽत्र समागताः य येऽत्र समागताः य एतेऽत्र समागताः धार्तराष्ट्रस्य दुर्बुद्धेः दुर्बुद्धेः युद्धे प्रियचिकीर्षवः योत्स्यमानानवेक्षेऽहम् य एतेऽत्र समागताः उत्तमम् धार्तराष्ट्रस्य दुर्बुद्धेः युद्धे
युद्धे प्रियचिकीर्षवः धार्तराष्ट्रस्य दुर्बुद्धेः युद्धे प्रियचिकीर्षवः पठतु योत्स्यमानानवेक्षेऽहं ययेतेऽत्र समागताः धार्तराष्ट्रस्य दुर्बुद्धेः युद्धे प्रियचिकीर्षवः उत्तमम् प्रथमसोपानं पदच्छेदकभगिनी योत्स्यमानान् अवेक्षे अहं चे येते अहं ये भगिनी एते अत्र समागताः धार्तराष्ट्रस्य दुर्बुद्धेः युद्धे प्रियचिकीर्षवः एकपदमेव अत्र उत्तमं योत्स्यमानान् अवेक्षे अहम् अत्र ये लोपः भवति यान्तवान्तदेशसन्धेः ये ते अत्र समागताः धार्तराष्ट्रस्य दुर्बुद्धेः रेपः अस्ति युद्धे प्रियचिकीर्षवः सन्धयः सन्धि अवेक्षे अनुस्वारसन्धिः अवेक्षे अधिकम् अहम् अनुस्वारसन्धिः अवेक्षे अहं ये प्लस पूर्वरूपसन्धि नेक्स्ट ये प्लस अधिकं एते चेत् यान्तवान्तादेशसन्धिः लोपः यकार वेरी गुड उत्तमम् नेक्स्ट दुर्बुद्धेः अधिकं युद्धे विसर्गः रेपः अत्र एते अत्र पुनः पूर्वरूपः एते अधिकम् अत्र एतेऽत्र पूर्वरूपः अत्र एकमपि अस्ति अहम् अधिकं ये अनुस्वारसन्धिः I'll add that अवेक्षे अहं पूर्वरूपसन्धिः अहं ये अनुस्वारसन्धिः ये ते अत्र ये इति अस्ति अनन्तरं एकारः अस्ति यान्तवान्तादेशसन्धिः किन्तु अत्र लोपः भवति यकारस्य अनन्तरं एते अत्र पुनः पूर्वरूपसन्धिः ए अनन्तरम् अकारः दुर्बुद्धिः क्षम्यतां दुर्बुद्धेः अधिकं युद्धे दुर्बुद्धेर्युद्धे इति भवति अग्रे सामान्यर्थः first I'll tell in English then I shall see those who have arrived to fight desiring to please the evil-minded Duryodhana son of Dhritarashtra. उत्तमम् those who have gathered here सर्वे अत्र आगताः किमर्थं युद्धार्थं आगतवन्तः दुर्योधनार्थं प्रसीदयितुं ते आगतवन्तः इति अर्थः संस्कृते वृत्तम् अत्र युद्धाय प्राप्तान् दुर्योधनस्य दुष्टबुद्धेः प्रियतार्थिनः अहं द्रक्ष्यामि I have written like that. पठतु अत्र युद्धाय प्राप्तान् what is the meaning प्राप्तान् is to decide you can probably say atra yuddhaya agatan those who have come okay agatan it probably means the same but this is more have come iti arthah okay युद्धाय आगतान् दुर्योधनस्य दुष्टबुद्धेः
प्रियार्थिनः अहं द्रक्ष्यामि। प्रियार्थिनः दुष्टबुद्धेः प्रियार्थिनः अहं अर्थिनौ अर्थिनः द्वितीया विभक्तिः दुष्टबुद्धेः प्रियार्थिनः Unable to hear Bhagni. No, I'm just thinking to myself. Okay. I'm thinking the vibhakti there. Priya arthinah. So arthinau arthinah, arthinam. Tadapi dvitiya vibhakto. I think that's right. Priyarthinah. Aham drakshami. Is it correct? Drakshami? Pashyami. Or drakshyami. That's right. I will see. Okay. उत्तमम् धार्तराष्ट्रपुत्रस्य दुष्टभावस्य प्रीतिकरणार्थम् अत्र अस्मिन् युद्धभूमौ युद्धं कर्तुं समागतान् सैनिकान् अथवा सर्वान् द्रष्टुम् इच्छामि इति अर्थः। एकनिमिषम्। सो धार्तराष्ट्रपुत्रस्य दुष्टभावस्य the evil minded प्रीतिकरणार्थम् in order to please him, that is what is the pada priya चिकीर्षवः अत्र अस्मिन् युद्धे युद्धभूमौ युद्धं कर्तुं समागतान् in order those who have come to fight अहं द्रष्टुं इच्छामि I wish to see them. वाक्यविश्लेषणं क्रिया अपेक्षे प्रथमा विभक्ति अहं एते समागताः प्रियचिकीर्षवः। उत्तमम्। तृतीया विभक्ति योत्समानान् इति शानच् प्रत्ययः। षष्ठी विभक्तिः धार्तराष्ट्रस्य दुर्बुद्धेः। सप्तमी विभक्ति युद्धे अव्ययम् अत्र बुद्धेः अव्ययम् अत्र क्रियापदम् अवेक्षे प्रथमा अत्र अहं एते समागताः प्रियचिकीर्षवः चिकीर्षु शब्दः it is a sannanta. द्वितीया विभक्तिः योत्स्यमानान् षष्ठी विभक्ति धार्तराष्ट्रस्य दुर्बुद्धेः सप्तमी युद्धे अव्ययम् अत्र previously Shri Vidya Bhagini Kim Vadati 1 second. She's messaging saying where अत्र समागतान् इति एव अस्ति. So युद्धं कर्तुं, that's why I have not included sainikan. You can say or samagatan sarvan sainikan. Sainikah generally denotes to soldiers. Maybe that is why it's left out there. So yuddham kartum samagatan sarvan should do, all of them. Sainikah generally refers to the soldiers, but there are other chieftains who are there as well. So that's probably why it's been left there. Samagataha. So samagatan drashtumichami. She's just messaged privately. Agree. वयरचन क्रियापदम् अवेक्षे. Shall I put avekshe as pashya like that? Avekshe, pashyami. Pashyami. Kaha avekshe aham arjunah. Kan avekshe yotsamanan.
ये युद्धं करिष्यन्ति, because करिष्यन्ति I mean तान् कीदृशान् योत्स्यमानान् ये एते समागताः इमे प्राप्ताः I have written भगिनी. इमे आगताः. Okay. Prapta also means generally reaching. Okay. It indicates movement, but this come have Okay. assembled, all that will be agataha, sammilitaha in that context. Okay. कुत्र समागताः अत्र युद्धभूमौ कीदृशाः समागताः प्रियाचिकीर्षवः प्रियार्थिनाः I have written भगिनी. Priyachikirshavah. In order to fulfill the desire. कस्य प्रियचिकीर्षवः धार्तराष्ट्रस्य दुर्योधनस्य इच्छन्तः कीदृशस्य धार्तराष्ट्रस्य दुर्बुद्धिः दुर्बुद्धेः दुष्टचित्तस्य कुत्र प्रियचिकीर्षवः युद्धे संकरे I have written. That is also correct. Sangrame. Atra aham avekshe. I will see. Who will I see? Yotsyamanan. Those who have come. Wow. Come for what? Ye samagataha. Those who have come there. Iti attah. Where have they come? They have come to the come atra. He is saying right there in the Ranabhumi. So he is saying here. Those who have come here. Again, what kind of people? People who have come with a desire. Chikirsha means desire. Kartum ichchati. Iti chikirsha. Kartum ichcha. Yaha kartum ichchati. Saha chikirshuhu. You will read that in Govida. So it is called Sananta Pratyaya, where if you have a desire to do something, then there is a pada that you can some doing something. Aham patham patitum ichchami, pipatishami. So there is a pratyaya that you can use. So that is what is used here. You don't have to know this for Siksha. I'm just telling you. Priyachikirshavah yaha Duryodanam prasidayitum agataha. Ye Duryodanam prasidayitum agataha. Kasya Priyachikirshavah Duryodanasya Dhartarashtrasya. Again, what is referring there? The one with the Dushta Buddhi. Dushta Buddhehe Dhartarashtrasya. He Dushta Chittasya Duryodanasya. Kutra punaha agatavantaha yuddha nimittam. Yuddhe sangrame agatavantaha. Anvayaha. ये एते युद्धे दुर्बुद्धेः धार्तराष्ट्रस्य प्रियचिकीर्षवः अत्र समागताः तान् योत्स्यमानान् अहम् अवेक्षे. अहम् अवेक्षे. ये एते युद्धे दुर्बुद्धेः धार्तराष्ट्रस्य प्रियचिकीर्षवः अत्र समागताः तान् योत्स्यमानान् अत्र सर्वान्, all of them, तान् योत्स्यमानान् अहम् अवेक्षे, अहं द्रष्टुम् इच्छामि. तात्पर्यं previous shloka what she says is युद्ध भूमि मध्ये रथं स्थापयितुम् इति अर्जुनस्य याचनम्. Here संघरे दुष्टचित्तस्य दुर्योधनस्य प्रियार्थिनाः इच्छन्तः ये अस्यां युद्धभूमौ इमे I now change this आगताः तान् सैनिकान् अहं पश्यामि.
Tatra ratam sthapaya. Tatra I have to put a Tavat ratam sthapaya. Until I see all of them, tavat ratam sthapaya. Sangrame dushtachittस्य दुर्योधनस्य अभीष्टं पूरयितुम् इच्छन्तः ये अस्याम् अत्र ये अस्यां रणभूमौ आगताः सम्मिलिताः तान् योद्धान्. So you can say all the warriors, योद्धान् aham pashyami. Sainika is generally referred to as soldiers. So you can, because yotsyamana is there, yodha is another word that we can use. Okay. Tavat ratam sthapaya. 1 second, Bhagini. Fight. योधान् अहं पश्यामि. तावत् कालं रथं स्थापय. व्याकरणांशः. योत्समानान् कारान्तक पुल्लिङ्गः युद्ध शब्दः युद्ध प्लस स्य प्लस शानच्. So when we do this, you can just say योत्स्यमान शब्दः. योत्स्यमान शब्दः द्वितीया बहु. அப்படிதான் ஃபர்ஸ்ட் எழுதினா அப்புறம் அந்த மாதிரி இருக்குமான்னு தெரியலன்ட்டு அஷ்டாத்தியில பார்த்தா இந்த பிரேக்கப் இருந்தது. You can write that also, but this is enough. Okay. द्वितीया विभक्ति बहुवचनम्. अवेक्षे अव उपसर्गः ईक्ष धातुः आत्मनेपदी लट् लकारः उत्तमपुरुषः एकवचनम्. Very good. अहं வந்து दकारान्तः त्रिलिङ्गेषु समानः अश्वशब्दः प्रथमा विभक्ति एकवचनम्. ये दकारान्तः सर्वनाम पुल्लिङ्ग यत् शब्दः प्रथमा विभक्ति एकवचनम्. एते दकारान्तः सर्वनाम पुल्लिङ्ग एतत् शब्दं प्रथमा विभक्ति बहुवचनम्. अत्र अव्ययम्. समागताः अकारान्तः पुल्लिङ्गः सम् उपसर्ग प्लस आगत शब्दः प्रथमा विभक्ति बहुवचनम्. दार्धराष्ट्रस्य अकारान्तः दार्धराष्ट्र शब्दः षष्ठी विभक्ति एकवचनम्. दुर्बुद्धेः इकारान्तः पुल्लिङ्गः दुर्बुद्धि शब्दः षष्ठी एकवचनम्. युद्धे अकारान्तः नपुंसकलिङ्गः युद्ध शब्दः सप्तमी एकवचनम्. नपुंसकलिङ्ग. You said नपुंसकलिङ्ग. प्रियचिकीर्षवः उकारान्तः प्रियचिकीर्षु शब्दः प्रथमा विभक्ति बहुवचनम्. प्रियचिकीर्षु शब्दः प्रथमा विभक्ति बहुवचनम्. Correct. Now buddhi is what lingam? Buddhi is actually I think it is புத்தி நான் வந்து ஸ்ரீலிங்கம் தான் நினைச்சேன். அப்புறமா அங்க பார்த்தா வந்து இதுதான் போட்டிருக்கு பத்னி. இந்த இகாராந்தக புல்லிங்க அப்படிதான் போட்டிருக்கு. எங்க போட்டிருந்தது? அஷ்டாத்தியில தான் பார்த்தேன் பத்னி. அஷ்டாத்தியாயில எப்படி இது வரும்? Does it have புத்தி? ஏன்னா ஏற்கனவே ஏதோ ஒரு இது லாஸ்ட் டைம் இது பண்ணும்போதே புத்தினா இந்த சப்தம் தான் புத்தி இகாரத்தை ஸ்ரீலிங்கம்னு சொன்ன மாதிரி தான். அப்படிதான் எழுதி அப்புறம் அடிச்சு புல்லிங்கம்னு மாத்திட்டேன். But I'm curious to know where in Ashtadhyayi does it come? நான் செக் பண்ணிட்டு உங்களுக்கு போஸ்ட் பண்ணுங்க. நான் எங்க இருந்து எடுத்தேன்ட்டு. So it is not. I don't see this in Ashtadhyayi. I don't think this particular pada is there. இல்ல இந்த சப்தா புக்கு அதுல வந்து புத்தி சப்தம் பார்த்தேன். கீழே மதி buddhi is strilinga pada only, but here durbuddhihi is visheshanam for Duryodhana, Dhartarashtraha. So there is a samasa that you can actually use called Bahuvrihi samasa, where you can change a pada in a
in a different lingam to the lingam that you want. So that is why it becomes a pullinga pada. You learn that in Kovida, but this is a question that might arise. Buddhihi iti strilinga padam asti, kintu yasya durbuddhihi asti saha durbuddhihi. Yasya dushta buddhihi asti saha durbuddhihi. So there is a way to convert a pada which is there in another lingam and into another form. Atra durbuddhihi dhardharashtraha. Dhardharashtraha is pullinga pada. So this durbuddhihi will refer to him. It is a visheshana for Dhardharashtra. So that is why it is pullinga. So I was just curious to know, how did you figure this out to be a pullinga pada? Because normally buddhi will be strilinga, right? So we should have written ikarantaha strilinga durbuddhi shabdaha shashti ekavachanam. So I was curious to know how you arrived at this. This is because of a samasa conversion that happens. Pullinga only. It is a pullinga pada. Durbuddhehe dhardharashtrasya shashti. Durbuddhi dhardharashtra is the it is the visheshana. So there is no question there. It is pullinga pada, but how did you arrive at it was my question. Astu, samyak kritam bhagini. Very good. You have taken so much effort to find. Keep it up. Great effort. Keep it up, bhagini. नमस्कारः. नमस्ते भगिनी. एवमुक्तो हृषीकेशो एवमुक्तो हृषीकेशो गुडाकेशेन भारत गुडाकेशेन भारत सेनयोरुभयोर्मध्ये स्थापयित्वा रथोत्तमम् उवाच पार्थ पश्यैतान् समवेतान् कुरूनिति एवमुक्तो हृषीकेशो गुडाकेशेन भारत सेनयोरुभयोर्मध्ये स्थापयित्वा रथोत्तमम् उवाच पार्थ पश्यैतान् समवेतान् कुरूनिति उत्तमं पठतु. एवमुक्तो हृषीकेशो गुडाकेशेन भारत सेनयोरुभयोर्मध्ये स्थापयित्वा रथोत्तमम् उवाच पार्थ पश्यैतान् समवेतान् कुरूनिति. प्रथम सोपानं पदविभागः. एवम् उक्तः हृषीकेशः गुडाकेशेन भारत सेनयोः उभयोः मध्ये स्थापयित्वा रथोत्तमम् उवाच पार्थ पश्य एतान् समवेतान् कुरून् इति. उत्तमम्. अत्र एवम् उक्तः ऋषिकेशः गुडाकेशेन भारत सेनयोः उभयोः मध्ये स्थापयित्वा रथोत्तमम् उवाच पार्थ पश्य एतान् समवेतान् कुरूनिति. Words to watch out for. संधिः
उक्तः अधिकं हृषीकेशः विसर्ग उकारः and गुणसन्धि उक्तो ऋषिकेशः गुडाकेशेन ऋषिकेशो गुडाकेशेन विसर्ग उकारः अगेन गुणसन्धि सेनयोः उभयोः विसर्गरेपः उभयोः मध्ये विसर्गरेपः उभयोर्मध्ये पश्य एतान् वृद्धिसन्धि उत्तमं प्रधानसन्धयः विसर्गस्य उकारः रेपः वृद्धि सन्धि वृद्धि उत्तमं तृतीयसोपानं सामान्यार्थः आङ्ग्लभाषायां on being told thus by Arjuna, that is asking Krishna to stop the, shall I go into the details or I can give that in the Tatparyam? Now I'll explain. Okay. On being told thus by Arjuna, that is asking Krishna to stop the chariot between the two armies to see who have come to the battlefield with a desire to fight and who I have to combat in this battle, and to see all those who have come here to fight with a desire to help the vicious Duryodhana, the son of Dhritarashtra. Sanjaya addresses, "Ho King Dhritarashtra, on being told thus by Arjuna," that is Gudakeshaha, the conqueror of sleep, Sri Krishna took the best of the chariots between the two armies and said, "O Partha, see these Kurus gathered here." In Samskrita Bhasha, "He Rajan Dhritarashtra, Dhritarashtra, He Rajan, He Dhritarashtra, He Rajan Dhritarashtra, Purvam Nidrarjita, sorry. निद्रार्जितेन अर्जुनेन उक्तः श्रीकृष्णः एवं तस्य श्रेष्ठं रथं कौरवपाण्डवसैन्ययोः मध्ये अवस्थित्वा अर्जुनं प्रति उक्तवान्, हे पार्थ, इमान् सञ्चितान् कौरवान् सैन्यान् पश्य इति. मध्ये padam kim after that? Madhye, say the pada after that. Avastitva. Ava is what? Sthapayitva. No, ava is what for stitva? Upasarga. When there is a upasarga, what pratyaya will come? Vitiya. When there is when there is a upasarga. Pratyaya. Okay. Avasthityava. So upasarga means it is always lep pratyaya. Lavanta pratyaya only has to come. Correct. So Titva. Should be avasthaya. Avasthaya. Okay. Right. Avasthaya. I don't know the exact construction. So you have said placing, is it? That's the meaning. What are you? Madhye sthapayitva. That's easy. That is very easy. Madhye Okay. sthapayitva. That is easy. Punah ekavaram patatu. Okay. He Rajan Dhritarashtra, Purvam Nidrarjitena Arjunena Uktah Sri Krishnaha, Evam Tasya Sreshtam Ratham Kaurava Pandava Sainyayoho Madhye Sthapayitva Arjunam Prati Uktavan. He Partha, Iman Sanchitan Kauravan Sainyan Pashya iti. Sainyam? Sainyan, I thought. Everything is
Dritiya, I mean, Tvidiya Bahuvachanam only I have given. Iman, Sainya is Sanchitan. what lingam? Sainya is Napumsaka lingam. So, So okay. everything has to change. No? Sainyani, no? Okay. Or I have to give, Sena is also Strilingam. So you have to change everything there. Okay. So suppose you say Sainya, Sainyam, Sainye, Sainyani. Sainyani, correct. change the Purva Padas. Iman, Sanchitan, Kauravan, Sainyani. I think I wanted it to be only Pullinga would be better. But what is the equivalent word in for the Sena in Pullingam I have to see. Yodhan or something. Yodhan would work. I think so. Yodhan would work. So Yodha is Yodha. Because all Kauravas assembled everything, I felt it is more appropriate to have it in Pullingam. So Yodhan may be the appropriate word. Yodhan Pashya. Very good. Iti. Vakya Visleshanam. Okay. Vakya Visleshanam. Kriyapadam Uvacha Pashya. Sambodhana Pradama. Bharata Partha. Pratama Vibhakti Uktaha Hrishikeshaha. Dvitiya Ratottamam Etan Samavetan Kurun. Tritiya Gudakeshena. Shashti is Senayoho Ubhayoho. Saptami is Madhye. Avyayam Evam Iti and Tva Pratyaya, that is Stapayitva. Stapayitva. Correct. Madhye Evam Stapayitva iti. Panchama Sopanam. Anvaya Rachana Pratipatartha cha. Kriya Uvacha. Uktavan. Sambodhana Pradama. Bharata. Sambodhana Pradama. Anantaram Kriyapadam. Oh, first. Okay, fine. Bharata is Rajan or Hendrupa. Kriya is Uvacha, that is Uktavan. Kaha Uvacha. Hrishikeshaha or Shri Krishnaha. Kidrisha Hrishikeshaha. Uktaha Hrishikeshaha. Uktaha is Uditaha. What is Uditaha? Oh, Uditavan. Okay. Uditavan. Okay. Yeah. So Vadati Uditavan. Vadati. Kam Prati Uvacha. Partham Arjunam Prati. Adu bracket madhye. Okay. Katham Uktaha. Evam Uktaha. Evam only I have written. Itham. Okay. Then Kena Uktaha Gudakeshena. For that only Nidra Jitena Arjunena. Kim Krutva Uvacha Stapayitva Pratishtitva or Avastitva. Again, that I have to change, no? That is also Upasarga, I think. Correct. Samsthapya. Kim Krutva, so Stapayitva was the word. So I have to put something in Tva. Stapayati. So there's a nich pratyaya there. So if you want to say a Upasarga, change it into Lyam. Samsthapya. Okay, Samsthapya. Okay. Kam Stapayitva Ratham Syandanam. Rathottamam.
Kidrisha Ratham, another question I have put. There is no split here. Oh, Where is the split okay. here? Did you do split in Pada Vibhaga? Correct. No, we didn't. So Samasta Pada. Okay. Okay. Kam stapayitva ratottamam shreshtam syandanam. Shreshtam Sandhanam. Uttamam. Okay. Kutra stapayitva madhye. I have written something abhyantari. I could not find another easier word. There's another one that we used last time. Does anybody remember? For between. Correct. In fact, I wanted to change after seeing that. Does anybody remember? I think that was Avyaya Pada. Correct. Avantaram. Correct. Avantaram. Okay. Avantaram. Madhye. Kayoho madhye ubayoho senayoho. That is Kaurava Pandava senayoho. Madhye. Kim uvacha Partha Pashya iti. Arjuna avalokya iti. Avalokya. How will it be avalokya? What I have written? Avalokasva. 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 Lotlakaraha. Atmaneva. Correct. Kaha pashya bracket madhye tvam Arjuna. Kan pashya kurun. Kaurava senan. Kaurava senan. Kaurava Sena. Sena. So Senan will not come. Oh, Sena is Strilingam. Kauravan. Kauravan. Okay. Kidrishan kurun. Samavetan. Sanchitan. Punaha kidrishan. Etan. Iman. Etan Iman. Iman. Atra Kriyapadadvayam. Uvacha Pashya. Pashya. Saha uvacha Hrishikeshaha. Uktaha Hrishikeshaha. Gudakeshena uktaha Hrishikeshaha. Evam uvacha. Kim kritva? Rathottamam sthapayitva uvacha. Kutra sthapayitva? Ubhayoho senayo madhye rathottamam sthapayitva saha uvacha. Kim uvacha? He Partha atra pashya iti kriyapadamasti. He Partha tvam pashya. Tvam kan pashya kurun pashya. Kidrishan kurun. What type of Kauravas? Samavetan tatra yuddha nimittam agatan. Punaha kidrishan etan. These Kauravas. Iman Kauravan pashya. Iti saha vadati. Sandhi dvi. Sandhau is Saptami. Sandhau. Sandhi Sandhau is Saptami. Good. Like Harau. Kurau. Anvayaha. Anvayaha. Bharata. Gudakeshena evam uktaha Rishikeshaha. Ubayoho senayor madhye ratottamam stapayitva uvachaha. Uvacha. Uvacha. It's a colon actually. Okay. It's a confusing one. Uvacha. Partha. Etan samavetan kurun pashya iti. Hey Bharata. Evam here. Buddha. I think it will be better here. Gudakeshena evam uktaha or evam Gudakeshena uktaha. That is also okay. I liked yours.
गुडाकेशेन एवम् उक्तः हृषीकेशः उभयोः सेनयोः मध्ये रथोत्तमं स्थापयित्वा उवाच उक्तवान् हे पार्थ एतान् समवेतान् कुरून् पश्य इति उक्तवान् तात्पर्यम् तात्पर्यं Angila Bhashayam also almost I have to repeat the same thing. No, you can go to Sanskritam. Okay, I'll go to the Sanskrit. The first part is Purvam Arjunah Sri Krishnam Prati Uktavan Aham Ke Yuddham Kartum Samstitan Kaih Sah के जनाः sorry कैः सह के जनाः कैः सह योद्धव्यं के जनाः दुष्टं दुर्योधनं साहाय्यं कर्तुम् इच्छन्ति दुष्टस्य दुर्योधनस्य साहाय्यं दुष्टस्य करेक्ट् दुष्टस्य दुर्योधनस्य साहाय्यं कर्तुम् इच्छन्ति इति ज्ञातुम् इच्छामि अतः कौरवपाण्डवसेनयोः मध्ये रथं स्थापय इति उक्तवान् सञ्जयः धृतराष्ट्रं प्रति उक्तवान् हे राजन् पूर्वम् एवम् अर्जुनेन उक्तः श्रीकृष्णः तस्य श्रेष्ठं स्यन्दनं कौरवपाण्डवसेनयोः मध्ये अवस्थितवान् ततः श्रीकृष्णः अर्जुनं प्रति उक्तवान् हे पार्थ एतान् सञ्चितान् कौरवान् अवलोक्य पश्य इति अवलोकस्व इति correct. This is what I wrote. Correct. I think there was one mistake in between. Now I don't remember what. Can you start over, Bhagini? Sorry. No problem. Part 1 also I will repeat. Okay. Purvam Arjunah Sri Krishnam Prati Uktavan Aham Ke Yuddham Kartum. Not K. That was a mistake. Aham. Kena Sahava? No. Ye. Okay. Ye. That was the mistake. So ye yuddham kartum samstitan. Ye yuddham kartum samstitaha. If you are doing all of this in quotes, you say ye yuddham kartum samstitaha. Kaihi saha maya yodhavyam. के जनाः दुष्टस्य दुर्योधनस्य साहाय्यं कर्तुम् इच्छन्ति इति ज्ञातव्यम् इति ज्ञातुम् इच्छामि अतः कौरवपाण्डवसेनयोः मध्ये रथं स्थापय इति The second part was right. Okay. The other one is Sanjayah Dhritarashram Prati. That part was right. Read it. Okay. Patatu Bhagini. Just read it one more time. The part was right. Just read it one more time. Sanjayah Dhritarashram Prati Uktavan He Rajan Purvam Nidrarjitena Arjunena Uktah Shri Krishnaha Tasya Sreshtam Syandanam कौरवपाण्डवसेनयोः मध्ये अवस्थितवान् ततः श्रीकृष्णः अर्जुनं प्रति उक्तवान् हे पार्थ एतान् सञ्चितान् कौरवान् सैनिकान् you wanted to change that कौरवान् अवलोक्य
Avalokasva Avalokasva. iti. Mm. There and set. यथा अर्जुनेन उक्तः Ah, तथा श्रीकृष्णः सेनयोः उभयोः मध्ये उत्तमं स्यन्दनं स्थापयित्वा एवम् उक्तवान्। अत्र dash भवति, एवम् उक्तवान्। किम् उक्तवान्? एतान् सम्मिलितान् धातराष्ट्रस्य Senam Pashya. Sena will not come here, no? Yudhan Pashya. Or Etaha, I have to change this to Etaha Sammilitaha Dhardarashtrasya Senaha Pashya Avalokasva iti. Just need to be consistent. Okay. Vyakaranamshah. व्याकरणांशः एवम् अव्ययम् उक्तः अकारान्तपुल्लिङ्गः उक्तशब्दः प्रथमा एकवचनम् इक्तप्रयोगः ऋषिकेशः अकारान्तपुल्लिङ्गः ऋषिकेशशब्दः प्रथमा एकवचनं गुडाकेशेन अकारान्तपुल्लिङ्ग गुडाकेशशब्दः तृतीया एकवचनं भारत अकारान्तपुल्लिङ्ग भारतशब्दः सम्बोधनप्रथमा एकवचनं सेनयोः आकारान्तः स्त्रीलिङ्गः सेनाशब्दः षष्ठी द्विवचनम् उभयोः आकारान्तस्त्रीलिङ्गः उभशब्दः करेक्ट उभशब्दः षष्ठी द्विवचनं मध्ये अकारान्तपुल्लिङ्ग मध्यशब्दः सप्तमी एकवचनं स्थापयित्वा त्वा प्रत्ययः स्था धातुः निच् प्रत्ययः निच् प्रत्ययः तिष्ठति स्थापयति ओके रथोत्तमम् अकारान्तपुल्लिङ्ग रथोत्तमशब्दः द्वितीया एकवचनं उवाच कर्तरि परस्मैपदी वच् धातु लिट् लकारः पार्थ प्रथमपुरुषः एकवचनं पार्थ अकारान्तपुल्लिङ्ग पार्थशब्दः सम्बोधनप्रथमा एकवचनं पश्य दृश् धातु लोट् लकारः मध्यमपुरुष एकवचनं एतान् दकारान्तपुल्लिङ्ग सर्वनामशब्दः एतत् शब्दः द्वितीया बहुवचनं समवेतान् अकारान्तपुल्लिङ्ग समवेतशब्दः द्वितीया बहुवचनं कुरून् उकारान्तपुल्लिङ्ग कुरु शब्दः द्वितीया बहुवचनं इति इस् अव्ययम् एक्सलेंट वेरी गुड थैंक यू उत्तमं धन्यवादः वेरी गुड समीचीनम् अत्र उवाच पश्य अन्वयः हे भारत संबोधन प्रथम भवति गुडाकेशेन एवम् उक्तः ऋषिकेशः उभयोः सेनयोः मध्ये रथोत्तमं स्थापयित्वा उवाच किम् उवाच हे पार्थ एतान् समवेतान् कुरून् त्वं पश्य you can actually add the त्वं here त्वं पश्य उक्तवान् Namaskar, Bhagini. Namaste. Isn't there a sandhi in the Rathottama? Isn't there a sandhi in Rathottamam? There is a sandhi. Ratha plus Uttamam become Rathottamam, but that is a Samastapada. It's a Samasa. When we did the Padavibhaga, did we split? When we did the Padavibhaga, did we split?
Rathotamam. No, we did not. But I didn't understand why we did not. Because it is so Ratha Uttamam. So if you have to split, right, the two padas should have meaning by themselves. So suppose you split this Ratha, Kama, Uttamam. Will it make sense? Will it make, because Uttamam is a valid word, Ratha is also a valid word, right? Ratha is valid word. Isn't that mean chariot? But Ratha is the Pratipadikam. There should be some vibhakti form there, right? In Pada Vibhaga. Oh, I see. I see. Okay. When you do a comma between two words, Yeah. by itself, the word should have a meaning. Meaning, okay. If I do Ratha, comma, Uttamam, Uttamam is a word by itself, right? That is correct. Ratha will not be a word by itself. That is how you know it is a Samastapada. Sorry, Bhagni, but Ratha is a word by itself. No. How is it a word? It is only Pratipadikam. It is only the root word for the Shabda. So when I looked at Learn Sanskrit, the dictionary, Ratha is shown as a word. Maybe that's why I'm getting tripped up. No, it is a word. Ram. Okay, is Ra in Sanskritam? If I say Rama, is it a word by itself? Ramaha. You have to say Ramaha, or you have to say Ramam, Ramena. Or you have to use in Sambodhana, Hey Rama. You have to say Hey Rama. When you say Rama there in a sentence, Hey Rama. The Ratha there is not the Sambodhana. Nobody is calling the Ratha as Hey Ratha, right? Okay. So it is not a Sambodhana. So when you split the words, each word should have a meaning by itself. And it should stand by itself without support. Got it. Okay. I think I understand better. When you do a comma there, Ratha, comma, Uttamam, Ratha cannot stand by itself. That is how you know it is a Samastapada, which means two words have been joined together to form. I am just trying to think. So, in Sandhi, we did one example. Okay. Guru Upadeshaha. Okay. Guru Upadeshaha is one word we have done in Sandhi. How will you split it? Guruhu adhikam upadeshaha. Guru Upadesha. How Visargaha there? Guru. Oh, Guru Upadesha. Guru. Guru Adhikam Upadeshaha becomes Guru Upadeshaha. Right? Now, if Savarnadirgha. Savarnadirgha Sandhi. Now, if I do Guru Upadeshaha is there, right? Guru Upadesha Saha Guru Upadeshaha Uttamaha Asti. If that is the sentence. And you split Guru Upadeshaha as Guru Kama Upadeshaha. No, Guru Kama Upadeshaha. Oh, okay. Will it make sense? Guruhu is the word. But there is no Guruhu there. No, if it is Guru, hold on, let me type this for you. This is a very common question that comes. I had this question in Parichaya first class with my teacher. How is it Guru? Hold on. I am a little bit late, Pagni, sorry. No. This is because in Samasa, I'll just briefly explain, maybe that will... No, I know, I think you did once, but I always get tripped up on this. I'm not able to say which is a samasa and which is not. Correct. So, hold on. Is my screen visible? Yeah, it is. Okay. So, I am going to write Guru Padeshaha Uttamaha Asti. Okay. Now, when you do the Padacheda for this, how will you do? Prayaha, we should do Guru Padeshaha Kama Uttamaha Kama Asti. Right?
Now, Yeah. if I do this as, how do you split this? You do it as guru. Guru. And then upadeshaha. Upadesha. If I split this into guru, kama upadeshaha, is there a word called guru? There is no guru, but there is guru who. There is guru who. So this pada cannot stand by itself. I see. So when it cannot stand by itself, it is a samasta pada. So how is this formed? I'll just briefly tell you. So it is a Sashti Tatpurusha Samasaha, where it goes Guroho Adikam Upadeshaha. The Upadesha of the Guru is called Guru Adikam Upadesha. So when you do Samasa, you take the Pratipadikam for the Padas. I see. So it What becomes happened? guru. Yeah. So for Guru, so Upadeshaha plus there is a aha. Why it is an aha? Because why is it not letting me type? Okay, I'm just going to do this. That's fine. So Guru Adikam Upadeshaha. Guroho Upadeshaha. You take the Pratipadikam for these two and then you add the Vibhakti of the second pada. Now, it means the Upadesha of the Guru. When you join it together, Pratipadikam for this comes in the Guru table. So it is Guru. Upadeshaha comes in the Upadesha table. And you add the same Vibhakti, which is the Prathama Vibhakti, which is Aha. So now Guru plus Upadeshaha, U plus U becomes U, Guru Upadeshaha. Right? So that is why we another example if I give, it will not be very intuitive, which is Vidyalayaha. Vidya Adikam Alayaha, Vidyalayaha. Vidya is a word that can stand by itself. Right? But it is a samasta pada, where Vidyayaha Alayaha. It is an abode of knowledge, abode of wisdom. So it is called Vidyalayaha. Does all the samasta pada have to have Shashti Vibhakti Bhagni then? No. Not You have necessary. all the Saptami Vibhakti. So depending on what. So for example, he is skilled in Sanskritam. Oh, I see. Samskrite Panditaha. He is skilled in Sanskrit. So Samskrita Panditaha. It will come like that. So I see. Shunakat Bhitihi. Shunaka Bhitihi. So when Bhiti is there, it will be you are afraid. Usually fear comes in Panchami Vibhakti. Though in English we say I am afraid of a tiger, Bhi Dhatu usually comes in 5th Vibhakti. So Shunakat, I am scared of dogs. You know that. So Shunakat Bhitihi. So Shunaka Bhitihi. That will be Panchami. Deshaya Hitam. For the welfare of the country. Deshaya Hitam. Desha Hitam. Which will be Chaturthi. So you have in all the Vibhaktis. This is just one portion of Samasa. Similarly, you have 7 different varieties of Samasa. Astu Bhagini. Dhanyavada Bhagini. I think the key word is to understand if the word can exist by itself. Like where was the other example? We saw this somewhere else in another sandhi. Parasavarna sandhi. Padamatye Nityahava. What was that? Padamatye Nitya. Adla vande each of the word by itself also wouldn't make sense in the examples we saw, right? Adikam kaha. Ankaha. Correct. Amkaha or Ankaha da varno. Amkahan varadu. Yeah. Correct. So because it cannot stand by itself. And by itself. Okay. Correct. Got it. Adikam ba, amba. There is no word called ba. Called ba. Exactly. Okay. Correct. I think I understand better so now. That is when you split. But
In some places, see, they have not done it in all places. Some places in the textbook, when there is a sandhi that is happening, they've given the sandhi. They have mentioned that there is a sandhi, but at this level, you don't need to say that because it is not between two padas. It is a samasta pada, sandhi happening in the samasa. You don't know samasa, so you don't know how to split it. Lalita Bhagini says, Suryodayaha. Suryasya udayaha, Suryodayaha. The rising of the sun is called Suryodaya. So, Surya adhikam udayaha. Surya cannot stand by itself. It is not a Sambodha. So, Surya adhikam udayaha, Suryodayaha. But when you split, in the samasa, when you write it as Surya adhikam udayaha, you will write again Shashti Tatpurusha Samasaha. Astu Bhagini, Dhanyavada. Sorry, I took a bit of time. Yes. Prashna Hasti. Bhagini, I took it from that Agni Shabda Bhagini. Agni is also Pullingaha. So I wrote it as Pullinga. You asked me. No, but Buddhi is not like Agni. If you look Buddhi up in Shabdakoshaha, you will see it as a Strilinga pada. Okay. Dhanyavada. Let's go back to Tatottamam. Nyayaha. Prathama Nyayaha. Saumya Bhagini अस्ति वा? राम राम भगिनी. नमस्कारः. वदामि. लौकिकन्यायाः. घट्टकुटी प्रभातन्यायः. Ghattakuti is a toll station. A person traveling in a bullock cart neared a toll station at nightfall. In order to avoid paying toll, he took a deviation with the intention of bypassing the toll gate and joining the main road further up. But unfortunately, he lost his way and traveled the whole night, ending up at the same toll station at dawn. This maximum quoted when a lot of efforts does not bring the desired result. Does not bring the desired result. So you take the effort, but then you deviate from it to avoid something, and then you end up where you started. That is the meaning. Sanskritena? वदामि. एकदा कश्चन शकटवाहकः स्वः शकटेन सञ्चरति स्म. यदा सः नगरसमीपं प्राप्तवान्. प्रथमवाक्यं क्षम्यतां. शकटवाहकः स्वशकटेन. Swashakatena. Okay, Shakatena. Okay. I heard it as Saha Shakatena. So I wanted to clarify. Agree. स्वशकटेन सञ्चरति स्म. यदा सः नगरसमीपं प्राप्तवान् रात्रिः अभवत्. तदा सः घट्टकुटीं दृष्टवान्. सः चिन्तयति, इदानीम् एतेन मार्गेण गच्छामि तर्हि मया करः दातव्यः भविष्यति. करं दातुम् अनिच्छन् सः अन्यमार्गेण. Idanim. Little slower, Bhagini. I have to understand your padas, right? So idanim. एतेन मार्गेण गच्छामि. Yadi aham ek, because you use tarhi, right? Idanim yadi aham etena margena gacchami tarhi. Or you can say idanim etena margena aham gacchami chet. अस्तु भगिनि. इदानीम् एतेन मार्गेण अहं गच्छामि चेत् मया करः दातव्यः भविष्यति. Maya? करः. Toll, is it? Toll. दातव्यः भविष्यति.
करं दातुम् अनिच्छन् सः अन्यमार्गेण गन्तुं प्रयत्नं करोति। ततः सः मुख्यमार्गं प्राप्नुयात् इति चिन्तयति। सः मुख्यमार्गं प्राप्नुयात् इति चिन्तयति। इति विचिन्त्य सः किञ्चित् अन्यमार्गं प्रविशति। मार्गं सो कञ्चित् कञ्चित् अन्यमार्गं प्रविशति। यदा तत्र प्रविशति अग्रे गमनानन्तरं मार्गः नष्टः अभवत्। सः आरात्रिभ्रमणं करोति। भ्रमणं कृत्वा यदा प्रातःकाले पश्यति पुनः तत्रैव घट्टकुट्याम् एव सः प्राप्तः आसीत्। तदर्थम् अस्य न्यायस्य घट्टकुटी प्रभातन्यायस्य उल्लेखः भवति। प्रभाते पुनः घट्टकुट्याम् एव तस्य अर्थः। So when is this used? संस्कृतेन तदर्थं तस्य न्यायस्य घट्टकुटी प्रभातन्यायस्य उल्लेखः भवति। तस्य न्यायस्य मीन्स् घट्टकुटी न्यायस्य उल्लेखः भवति। प्रभाते पुनः घट्टकुट्याम् एव तस्य अर्थः। वेरी ब्यूटिफुल। बहु सम्यक्। यदा वयं बहूनि परिश्रमं कुर्मः, प्रयत्नं कुर्मः, यदा वयं बहूनि परिश्रमं कुर्मः। How do you join bahuni and parishrama? बहूनि Parishrama is what shabda? परिश्रमं जानामि भगिनि। परिश्रमं परिश्रम कुर्मः। परिश्रमं वयं परिश्रमं कुर्मः, right? We put in effort iti arthah. So parishramaः परिश्रमं. So lingam किम् अत्र? पुल्लिङ्गं। So for that the adjective cannot be bahuni, right? भगिनि। यदा वयं परिश्रमं कुर्मः, प्रयत्नं कुर्मः, किन्तु अपेक्षितफलं नैव प्राप्यते, तत्र एतस्य प्रसङ्गस्य स्मरणं कृत्वा घट्टकुटी प्रभातन्यायः प्रयुज्यते। उत्तमम्। You wrote this entirely by yourself, Bhagini. It's amazing. धन्यवादः भगिनी। Amazing. Vyakaranam was very, very nice. Patatu? पठामि। मार्गस्य उपयोगार्थं धनं दातुं स्थलं घट्टकुटी इति उच्यते। एकः यात्रिकः यात्रासमये एकदा सायंकाले घट्टकुट्या समीपे आगतवान्। तत्र तेन मार्गस्य उपयोगार्थं धनं दातव्यम्, किन्तु सः वित्तं दातुं न इष्टवान्। अतः अन्यमार्गं स्वीकृत्य तेन मार्गेण गन्तुं निश्चितवान्। पूर्णरात्रौ भिन्न मार्गेषु अटितवान्। समयः अतीतः, सूर्योदयः अभवत्। तदा यत्र घट्टकुटीं निराकृत्य अन्यमार्गं
स्वीकृतवान् तत्र इव आगतवान् इति दृष्टवान्। तस्य परिश्रमः सर्वः व्यर्थः। यदा परिश्रमप्रयत्नेन अपि कार्यम् असफलाः भवामः अथवा कार्यस्य आरम्भे एव स्थिताः चेत् घट्टकुटीप्रभातन्यायः प्रयुज्यते। We put in the effort, but we don't progress further. We are wherever we started, we are stagnant there. So, yada parishrama karyam safala, we are not successful. Safalaha asafalaha sthitaha is it, or you can say yada parishrama prayatnena api karyam asafalam bhavati athava vayam karyasya arambhe eva sthitaha bhavamah tasmin avasare gattakutihi prabhatanyayah prayujyate. Uttama bhagini, uttama prayatnah. Very good. धन्यवादः भगिनी. धन्यवादः. द्वितीय हरिप्रिया भगिनी, भवती करोति वा? नमस्कारः भगिनी. गुणाक्षरन्यायः. गुणाक्षरन्यायः. यदि कार्यं तस्य आङ्ग्लभाषायां प्रथमं वदतु, so that others can know. Okay. I'll just read from the book, Bhagini. पठतु. Guna is an insect that eats into timber. It bores wooden posts and planks, making incisions that sometimes resemble a syllable or some other shape. The worm does not do it with the intention of inscribing anything. Still, we see a letter or a form. Thus, while doing something, if something unintentional appears to have been done, this nyaya is quoted. Now in Sanskritam, Bhagini. Yadi karyam tasya vishayajnanam vina visheshara prayatnam vina swayam eva bhavati tarhi tat karyam unakshara nyayah anucharati. Okay, Bhagini. पुनः एकवारं वदतु. यदि कार्यं तस्य विषयज्ञानं विना विशेषप्रयत्नं विना स्वयमेव भवति. How the karyam does not have the before not knowing about the visheshanam jnanam about that karyam, what to do, how to do, anything. यदि कार्यस्य विषय ज्ञानं विना विशेष प्रयत्नं विना स्वयमेव भवति तत् कार्यं गुणाक्षर न्यायः अनुचरति. And that the work which has happened is actually following this nyayah. That's what I'm trying to tell. Work which has happened is following this nyayah. So, if while doing something, if something unintentional appears, yeah, that's why unintentionally it's happening. It's by self. It's happening by itself. That's why I wrote swayameva bhavati. Swayameva means by itself, right? Yeah. Like it is not like we don't know anything about the karya and the karya happens by itself. No. We want to do something, but something unintentional happens. Then it is called I got this samyogena also I wrote back. Is correct? Samyogena is only doing together. Screen drishtva patatu. Gunaha putreshu patreshu. Patreshu. Gunaha patreshu rantram krutva patrani kadati. Yeshaha Talaputreshu randram utpadayitum kitaka asti. Yata gunaha patreshu rantram karoti
कदाचित् तत् रूपम् अक्षराणि इव दृश्यते गुणः पत्रेषु अक्षरं दर्शयितुं प्रयत्नं न करोति किन्तु यत् रन्ध्रं गुणेन कृतं तत् अक्षरम् इव दृश्यते समानं यथा प्रयत्नं विना किमपि सम्भवति अथवा सिद्धयति तथा एषः न्यायः प्रयोज्यते. I also wrote a description, Bhagini. Shall I read that now? एकनिमिषम्. Just give me one. Okay, so यदा गुणः पत्रेषु कदाचित् अक्षरम्, I think रूपम् अक्षरं would be a better word. अक्षरम् इव दृश्यते. गुणः पत्रेषु अक्षरं प्रयत्नं न करोति किन्तु यत् रन्ध्रं गुणेन कृतं तत् अक्षरम् इव दृश्यते. समानं यदा प्रयत्नं विना किमपि सम्भवति अथवा सिद्ध्यति तदा एषः न्यायः प्रयुज्यते. पठतु भगिनि. गुणः काष्ठभक्षः कीटः अस्ति. कीटाः काष्ठम् अथवा पत्रं खादन्ति. रन्ध्रम् अपि उत्पादयति. कीटेन खादति स्थले किञ्चित् चित्रं क्रियते. चित्ररूपम् अक्षररूपम् इव अपि दृश्यते. कीटः तत् विषयं न जानाति. Sorry. I've written अभिप्रायं विना एव करोति. अभिप्रायं विना एव करोति. कीटः पत्रं खातुम् एव इच्छति. एवं गुणः खादता कार्येण अक्षरज्ञानं विना अक्षरचित्रं रचयते. एतत् केवलं स्वयं. Here also used swayameva bhavati. That is not actually swayameva. It's some other thing is happening. Correct, Bhavani? So iti guna akshara nyayah asti. So I have to write here etat kevalam something anya vishayan bhavati. Correct? Correct. Anya karyam sambhavati. Anya phalam sambhavati. Atra tam vishayam. There are a few grammatical errors, Bhagini. Read it one more time. Yeah. What is the time? I have a hard stop today at 12:50. Punah ekavaram patatu, mandam patatu. गुणः काष्ठभक्षकः कीटः अस्ति. कीटाः काष्ठम् अथवा पत्रं खादन्ति. रन्ध्रम् अपि उत्पादयति. Utpadayanti. You have said kitaha. So utpadayanti. Okay. So either start with kitaha and stick to kitaha, Okay. kitaha, or kitaha will stick to. Okay. So kitena kadati stale. How do you say that? Kitena kadati stale. How will you explain that sentence? I was thinking the place. This is kadati stale is chatru pratyaya bhagini. Kadati stale. Kadati stale. Kitena kadati stale kinchit chitram kriyate. Chitram kriyate. So that kadati there refers to the Satrantaha. Sthale, in the place, the eaten place. Iti Yes. arthaha. Yes. Very good. Chitra roopam akshar roopam iva api drishyate. Chitra roopam akshara roopam iva drishyate. Kitaha tat vishayam na janati. Tam vishayam. Vishayaha vishayam. So tam vishayam na tam. Kitaha tam vishayam na janati. Abhiprayam vina eva karoti. It does not have idea. Karyam karoti. Kitaha patram katum eva ichati. He just wants to put. Kitaha patram kaditum eva ichati. Okay, kaditum eva ichati. Evam gunaha evam gunaha, that is means kitaha
कादता कार्येन अक्षरज्ञानं विना अक्षरश्रुतं रचयते रचयते रच्यते एतत् केवलम् अन्यविषयं भवति इति गुणाक्षरन्यायः अस्ति इति गुणाक्षरन्यायः उच्यते वेरी गुड उत्तमं भगिनी सम्यक् श्रीविद्या भगिनी अस्ति वा I think she had also prepared भगिनी भवती लिखितवती वा Ganga Bhagini could not present today. She had told me long time back and it slipped my mind. Patatu bhavatyaha lekhanam patatu. गुणः इत्युक्ते एकस्य कीटस्य प्रकारः अस्ति. It is a type of a worm. सः तालपत्रं काष्ठं च खादति. You just say गुणः एकः कीटप्रकारः अस्ति. ओ एकः ओके ओके एकः ओके कीटप्रकारः अस्ति. सः तालपत्रं काष्ठं च खादति. खादितुं समये सः एतादृशु वस्तुषु not खादितुं समये खादनसमये at the time of eating not to eating. ओके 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 खादनं समये okay oh sir okay fine patanasamaye while at the time of reading patanasamaye okay it should be one word खादनसमये okay खादनसमये सः एतादृशु वस्तुषु रन्ध्रं करोति अथवा मुद्रां तक्षति. कदाचित् तत् अक्षररूपेण भवति. कदाचित् तत् रन्ध्रम् अक्षररूपेण भवति. आम्. वस्तुतः सः एतत् कर्तुं न प्रयत्नं करोति. You can say वस्तुतः सः अक्षरं निर्मातुं प्रयत्नं न करोति. It is not trying to make an akshara. Okay. यत्र ध्यानम् अथवा विशेष प्रयत्नं विना किमपि कार्यं सिद्ध्यति तत्र अयं न्यायः उपयुज्यते. उत्तमं. वेरी गुड. करेक्ट. वेरी गुड. सम्यक् भगिनि. ओके. धन्यवादः. नमस्कारः. नमस्ते भगिनि. सङ्ग्रह्यविषयाः अश्वत्थामा बलिद्यासो हनुमाश्च विभीषणः कृपः परशुरामश्च सप्तैते चिरञ्जीविनः. अश्वत्थामा बलिः व्यासः हनुमान् विभीषणः कृपः परशुरामः एते सप्त पुरुषाः चिरञ्जीविनः एते सप्त चिरञ्जीविनः सन्ति. That is, these 7 people are blessed to be living long. Chiranjeevi means somebody who has no mrityu. उत्तमम्. अश्वत्थामा कः? द्रोण पुत्रः. बलिः बलिमहाराजा. व्यासमुनिः हनुमान् विभीषणः रावण सहोदरः. कृपाचार्यः महाभारतः. परशुरामः. एते चिरञ्जीविनः भवन्ति. उत्तमम्. अयोध्या मथुरा माया काशी काञ्ची ह्यवन्तिका पुरी द्वारावती चैव सप्तैता मोक्षदायिकाः. अयोध्या मथुरा माया Kashi, Kanchi, Avantika, which is currently the Ujjain, Dwaravati Puri, Dwaraka Nagara. Eva Hete Sapta Nagaryaha, Etaha Sapta Nagaryaha, Moksha Daikaha. That is, for they give us liberation from this birth and death cycle in these 7 cities if we
live, we or if we visit, these are known to be, I mean, these are sacred places. They are called Moksha Puris. Uttama. Okay. Valmiki Ramayanam Sanskritena Likhitam Moola Granthaha. Videsha Bhashas. Likitaha Moola Granthaha. Likitaha, sorry. Likitaha Moola Granthaha. Vishesha Videsha Bhashasu api Ramayanam Likhitam. Yena Granthasya Mahatvam Nyayate. So Anya Bharata Bhashasu api Ramayanam Likitam asti. Okay. That is in Tamil, it is Kamba Ramayanam. Okay. Bharatiya Bhashasu Prasiddham Ramayanam. Okay. Kannada Bhashayam Pampa Ramayanam. Telugu Bhashayam Bhaskara Ramayanam. Hindi Bhashayam Ramacharita Manasaha. Bangla Bhashayam Krittivasa Ramayanam. Odia, that is Odia Bhashayam Vilanka Ramayanam. Tamil Bhashayam Kamba Ramayanam. Malayalam Bhashayam Adhyatma Ramayanam. Ramayanam. Atra Anya Bhashasu api Ramayanam asti. Atra Pampa Ramayanam. Atra Vedaha asti. Little differences in the way Ramayanam, kintu it is all based on the Moola Grantha, which is Valmiki Ramayanam. Kannada Bhashayam Pampa Ramayanam, Telugu Bhaskara, Hindi Tulasidas, Ramacharita Manasaha, Krittivasa Ramayanam, Tamil Bhashayam Kamba Ramayanam, Malayala Bhashayam Adhyatma Ramayanam. Dhanyavadaha Bhagini. This is, a lot of times this comes in when does it come? I remember writing this in one of my exams. I have to look at the paper. Amna. I think you have to say true or false, I think. Something like, Tamil Bhashayam Ramayanam Ramacharita Manasaha iti uchyate. I think you have to say no. Something like that. The exam, thank you. What is the question? Go ahead. One question I have from the exam point of view, that is the Kavya Katha, Sanskritena Likatu, like, I mean, will we have to write that story or something? No. The question paper only has, I think, what does it have? It has only... In the book, actually, there is a model paper that is given at the end. I don't know. Maybe I didn't read that is Bangalore. So the Bangalore format is a little different, right? Oh, okay. So in Uttara Tamil Nadu, I'm just putting up a paper. So they have Ekavakyena Uttaram Likata. So Shishupalasya Dutam Krishnam Kim Upadidesha. So whatever is from the Kavya Katha, that is why we go through the questions. That you have to write it in Sanskritam. And then Sasandharpam, that one you can Sasandharpa also you have to write it in Sanskritam. So you have to say Idam Vakyam comes in which kavyam, who says to whom, kaha kam prati vadati, kasmin samaye vadati. Iti you have to write it in Sanskritam. Yeah. Sanskrit, yes. ERC, you have to write it in Sanskrit. Ekavakyena ekapadena uttarata iti asti. Tadapi atra Sanskritena eva uttaram datavya. So I will place these question papers in the drive. You can slowly start working out the Vyakaranam part. The
part 2, part 3 consists of everything from all the 10 lessons. So I would suggest you wait until we finish. We are almost there. We have 8, 9, 10, just 3 chapters. So, but you can, for all the papers in a notebook, you write all the Vyakaranam part. I've also placed all the Tankanam Kritam Uttara Patram. So for all of them, I have also given the Uttara Deepika. Huge thanks to all the students from my previous chakra who helped in creating these documents. We went through so many cycles to do the typing, verify, fix. It's gone through like so many rounds, and I'm ever grateful to every person who helped with that, because it's helpful to like so many students who are trying to solve. It is not, solving is not a big thing. To know whether your solution is right or not right, that's what will give you confidence. And you want to fix your errors before you go for an exam. So we have done that for all levels, and so many of them have pitched in to get this going. So I'm very grateful to every student who has helped out. So start solving Prathama Bhagaha, which is the Vyakaranam part. Have a separate notebook, note down, and before the exam, just going through the mistakes you have made, that will really help out. Astu Vyakaranam. Atra रिक्तस्थानानि पूरयत इति अस्ति. शत्रान्तः का वक्तुमिच्छति? डैश पठद्भ्यां डैश स्फुरन्ति. नमस्ते भगिनी. नमस्कारः. पठद्भ्यां पुल्लिङ्ग अथवा नपुंसकलिङ्गं. पठता पठद्भ्यां पठद्भिः. स्फुरन्ति स्त्रीलिङ्गं प्रथमा विभक्ति. स्फुरन्ति स्फुरन्त्यौ स्फुरन्त्यः. गच्छतोः पुल्लिङ्ग अथवा नपुंसकलिङ्ग षष्ठी विभक्तिः. गच्छतः गच्छतोः गच्छताम्. लिखत्सु पुल्लिङ्ग अथवा नपुंसकलिङ्गं विभक्ति. लिखत्सु क्षम्यतां स्त्रीलिङ्ग पुल्लिङ्गं सम्यक्. विभक्तिः सप्तमी विभक्तिः. लिखति लिखतोः लिखत्सु. उत्तमम्. कुर्वत् नपुंसकलिङ्गं. कुर्वत् कुर्वन्ति कुर्वन्ति. क्रीडन्तौ पुल्लिङ्गं. क्रीडन् क्रीडन्तौ क्रीडन्तः. द्वितीया अपि भवितुम् अर्हति. यू कैन आल्सो से क्रीडन्तं क्रीडन्तौ क्रीडतः. पतद्भ्यः पुल्लिङ्ग. करेक्ट दिस टू वन. एकनिमिषम्. We'll make it 1 so that it is clear. चतुर्थी. पतते पतद्भ्यां पतद्भ्यः. नमन्त्या स्त्रीलिङ्ग तृतीया. नमन्त्या नमन्तीभ्यां नमन्तीभिः. धावन्ति प्रथमा स्त्रीलिङ्ग. धावन्ति नपुंसकलिङ्गं. धावत् धावन्ति धावन्ति. बिभ्यतीनां षष्ठी विभक्ति बहुवचनं. बिभ्यत् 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 बिभ्यतोः बिभ्यताम्. सारी बिभ्यतीनां षष्ठी. बिभ्यतः बिभ्यतः बिभ्यतोः बिभ्यतीनां क्षम्यतां स्त्रीलिङ्गः. बिभ्यत्याः बिभ्यतोः बिभ्यतीनां. वेरी गुड. बिभ्यत्याः बिभ्यत्योः बिभ्यतीनां. पतन्ति नपुंसकलिङ्गं. पतन्ति पतन्ति एकवचन प्रथमा विभक्ति
विभक्ति Hmm. ददत् ददत् ददतौ ददतः Very good. Hmm. धावन्त्योः स्त्रीलिङ्गं Hmm. धावन्त्याः धावन्त्योः धावन्तीनां Hmm. लिखन्तः प्रथमा पुल्लिङ्ग प्रथमा लिखन्तौ लिखन्तः उत्तमम्. Hmm. शृण्वत्या स्त्रीलिङ्ग तृतीया Hmm. शृण्वत्या शृण्वतीभ्यां शृण्वतीभ्यः Hmm. Hmm. शृण्वतीभिः. शृण्वतीभिः Hmm. क्षम्यतां क्रीडन्तौ द्वितीया विभक्ति पुल्लिङ्गं Hmm. Hmm. क्रीडन्तं क्रीडन्तौ क्रीडतः उत्तमम्. Hmm. हसद्भ्यः चतुर्थी विभक्ति हसते हसद्भ्यां हसद्भ्यः चतुर्थी. पञ्चमी क्षम्यतां हसतः हसद्भ्यां हसद्भ्यः Hmm. जानते चतुर्थी जानद्भ्यां जानद्भ्यः Hmm. पश्यन्तीभ्यां स्त्रीलिङ्ग चतुर्थी विभक्ति Hmm. पश्यन्त्यै पश्यन्त्यां पश्यन्तीभ्यः Hmm. आगच्छन्तीनां स्त्रीलिङ्ग षष्ठी विभक्ति Hmm. आगच्छन्त्याः आगच्छन्त्याः Hmm. आगच्छन्तीभ्यां आगच्छन्त्योः आगच्छन्तीनां Very good. Excellent. Excellent, Bhagini. धन्यवादः Excellent. I love her, the way she processes the vibhakti, vachanam and lingam. Excellent. Sandhyam karishyamah. Ekanamsham. Sandhihi. का करोति? Namaste, Mahoday. I can't hear you, Bhagini. Same as last class. Is this Jaya Bhagini? Yeah. I can't hear you, Bhagini. Even now? No. Is it just me? What about others? Are you able to hear Bhagini? I don't know why not. I can hear you well. I am not able. It's very feeble. I have my headphones and I'm not able to hear you at all. Am I unmuted? We can hear you, Bhagini, but it's very, it's sounding like, am I unmuted? It's sounding like that. It's so feeble. Go out and see whether I can. I don't know what happened. Can No, you hear me Bhagini. now? No. Okay. I don't know if you're using headphone. Next time, I think we had the same issue last class. I used to hear you fine. Daya Bhagni Bhavati Prayatnam Karotu. I have a hard stop. स्वच्छस्तटः स्वच्छः अधिकं तटः विसर्गसकारः गुरोरादेशः गुरोः आदेशः विसर्गलेपः धनिको गच्छत् धनिको गच्छत् धनिकः अगच्छत् विसर्ग उत्वम् अनन्तरं गुणः श्रेष्ठा लता श्रेष्ठाः लताः विसर्गलोपः बालो धावति बालः धावति विसर्ग उत्वं गुणः Very good.
शुद्धिर्भवतु रेप शुद्धिः अधिकं भवतु विसर्गरेपः पंडितैश्चर्च्यते ओके पंडितैः चर्च्यते विसर्गसकारः अनन्तरं चुत्वसन्धि सविद्यालयः सः विद्यालयः विसर्गलोपः बालषण्मुखः बालस् अधिकं षण्मुखः बालः ओ ओके बालः अधिकं षण्मुखः विसर्गसकारः अनन्तरं ष्टुत्वसन्धिः in the exam you have to write the visarga sati first. If it is given balas adhikam shanmukah, you can write it is shtutva satihi. But if it is balash shanmukah, balah adhikam shanmukah, visargasya sakarah anantaram shtutva satihi. संजय उवाच विसर्गलोपः संजयः अधिकम् उवाच विसर्गलोपः उत्तमं धन्यवादः भगिनी धन्यवादः सम्यक् कृतं वेरि गुड् अस्तु प्रतिसप्ताहे मया प्रतिपाठस्य प्रश्नपत्रं प्रेषितं भवति कृपया प्रयत्नं कुर्युः पुस्तके लिखेयुः चत्वसन्धि अस्तु प्रश्नाः सन्ति चेत् ग्रूप् मध्ये स्थापयन्तु I have to log off now. You can even message me directly and then I can clarify. Else we will do it in the next class. अस्तु ॐ पूर्णमदः पूर्णमिदं पूर्णात् पूर्णमुदच्यते पूर्णस्य पूर्णमादाय पूर्णमेवावशिष्यते ॐ शान्ति शान्ति शान्तिः हरिः ॐ श्रीगुरुभ्यो नमः हरिः ॐ हरि ओम तत्सत् धन्यवादः शुभदिनं राम राम राम